Yang di dalam tetap bertahan. Jadi meunyoe tapeugah dengan seumangat bacut nyoe bacut jih, masyarakat bèk teupèh nyoe jih, nyan ka risiko dalam gerilya. Jadi sistem tanyoe bèk yo dengan teknologi, bèk yo dengan jumlah ureueng. Uroe nyoe nyang tapeuyakin droe teuh bèk yo dengan nyang peunyakét atau pi pengkhianat-pengkhianat, nyan cit ka risiko dalam perjuangan. Sabab keikhlasan até tanyoe uroe nyoe na, masalah lagèe lôn pribadi uroe nyoe meuseu eunteuk lôn maté ka risiko, dan mungkin generasi-generasi lôn ngai teupeu peue atra risiko nyang ka lheueh tacok. Uroe nyoe rasa tanggong jaweueb tanyoe dengan keikhlasan até tanyoe karena Allah Taala, nyan ilèe nyang tapeukong untuk ukeue. Jadi, memang meunyoe tapeugah haba lagèe lôn nyoe, le that tindak lanjut di segi negatif jih, ka pakon? Sabab risiko-risiko ureueng jinoe jai that pulom ureueng-ureueng nyang ka berposisi göt. Pasti han geutem le mental-mental meunan nyan. Tapi bagi lôn hana masalah nyan, sabab meujuta penduduk Aceh uroe nyoe. Masalah nyang tem han tem nyan, deuh taeu teuk watèe di lapangan, meunan mantong. Dan hanjeuet lôn peugah le panyang nyoe jih, sabab nyoe media nyoe kan. Sabab kan göt teumandum nyoe lam room atau video. Meunan ilèe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Nyoe lôn tanggapi, nyoe masalah ôn kan. Ha, ôn meuseu ituan Allah, tetap itanyoe pegang teguh kepada istiqamah lagèe Teungku Agam peugah meunoe. Beutôi-beutôi nyang peujuang. Ateueh meulanggeh nyan hana siap patéh. Walaupun ka tangkat peumimpin, harôh jeuet tapeutreun lom. Nyan ôn nyan. Seulimong droe ka geuduek beusatu nyan. Tapeuduek geuh nyan lagèe wali peugöt. Adalah wali nyoe wali negara, presiden. Ha, peurintah presiden nyoe bila meulanggeh lagèe keinginan rakyat untuk meraih kemerdekaan lagi, wajéb peutreun. Hanjeuet deungoe. Peutreun kantô keulayi. Harôh peugöt saboh-saboh buku nyan kiban arti peujuangan. Lagèe wali peugöt. Nyan barô jeuet tacok peurintah. Ateueh nama ka meulanggeh, nyan geusé ju binéh. Karena le that peungkhianat. Maka jih taulang kata kaji nyang ka likot. Pakon teujadi Aceh nyoe peungkhianatan tapi? Karena toh musoh di dalam. Teujadilah peungkhianatan. Nyoe beugöt ukeue, harôh teliti beutôi lagèe Teungku Agam peugah. Bèk babah Aceh merdeka, Aceh merdeka. Woe u Aceh sampoe inoe babah cok merdeka peugah. Nyang na peungeuet bansa tu. Nyoe nyang teujadi nyoe, maka jih tanyoe harôh teliti lagèe Teungku Agam peugah. Nyoe na, meuteuna ôn nyan, peuduek keu presiden di luwa nanggroe, peunyatakan ngon salah siap treun hana lagèe peugöt garéh peujuangan. Meunan lagèe Teungku Hos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Abu Dikila, na tanggapan? Pak Abu Kila na, Pak Abu Kila preh peurintah mantong. Göt, Abang Mame lanjut. Nyan, nyoe bak lôn cit beutôi, lagèe Polem peugah, Agam nyang peugah beutôi, Cik Ro peugah beutôi, Teungku Pinto beutôi, mandum beutôi. Cuman, cobalah tapike ataupun saban-saban, keu depan jih bèk meuulang keulayi lagèe nyang ka. Meunyoe beutôi-beutôi ingin grak keulayi nyang ata sot, kan meunan sagai. Kon beurati uroe nyoe masyarakat hana siap maté. Dum nyang ka maté ka siap, adak hana siap di wajéb maté. Nyan, teutap siap tanyoe untuk maté. Ulôn nanggroe dijajah kan leubeh gét maté daripada keunong jajah. Sip mandum siap. Cuman nyang ka siap nyoe, nyang ka tapeugah-peugah siap nyoe, peue beutôi-beutôi siap, kan meunan. Ha, keu depan jih, nyoe masyarakat, nyoe tanpa masyarakat geutanyoe pih han siap. Nyoe di saat geutanyoe siap, masyarakat ka siap sajan geutanyoe. Tanyoe sajan masyarakat, masyarakat sajan geutanyoe. Ha, kon ya geukeudeuek. Mandum-mandum siap, mandum-mandum ingin merdeka nanggroe. Mandum-mandum ingin geutanyoe tapeudong keudroe. Hana ureuëng dan masyarakat Aceh uroe nyoe ingin selalu di bawah pimpinan NKR. Ha, ingin geutanyoe trok bak nèk geutanyoe jameun, bèk tapeugah geutanyoe. Pulom cucoe geutanyoe nyang akan datang. Nèk geutanyoe jameun ingin merdeka. Cuman apalah daya lagée nyoe nyang teujadi, karena di saat tajak buet teutap na peungkhianat. Baik peungkhianat di dalam ataupun di luwa. Nyan nyang harôh tapike deungon bijak dan intelektual. Kon di saat tapeugah uroe nyoe ka hai tem deuk, bah meuri teuk takalon di lapangan, cit mandum geutem. Cit ingin merdeka nanggroe Aceh Darussalam nyoe, muwoe keumbali daulat Aceh lagée seumula. Soe nyang hana galak? Lé geutanyoe jinoe tajak dumpeue na di bumoe Aceh. Dum Brunei Darussalam beu nanggroe, kan? Lé geutanyoe dumpeue na. Tapi, apalah daya dan upaya geutanyoe di saat kadangkala, baik nyang ka likot dan keu depan, nyoe adak jeuet keu depan bék na lé peungkhianat adak jeuet. Teukeudi tateupeue nyan peungkhianat, beusaban-saban tateupeue. Bék ka tateupeue na peungkhianat saléng meunutupi, deungon sabab ka taduek saboh meja ka troe, baik di luwa ataupun di dalam. Cuba nyan nyang tapike. Kon hana ureuëng hantem. Soe nyang ka hantem? Nyang le lu darah lam peupeurangan tok masyarakat. Le that darah nyang jilé, baik di gampông atau di glé, di kota ataupun di kuala, darah masyarakat dan darah peujuang. Pat bukti mah hana geutem nyan, dik na geutem cit mandum ureuëng tem. Cuma jinoe cuba tapikikan, keu depan jih meunyoe beutôi-beutôi, beubiet-biet dan beubeutôi-beutôi itikeuet nyang jroh. Ha, maté geutanyoe leubeh gét maté syahid daripada jajah. Tapi bék bak babah mantong, bak até laén. Bék na tujuan, bah maté ngon keudeh. Bah lôn singoh keu depan ka na tanyoe jeuet kuatu lé lôn. Nyan na cara tanyoe taseumiké saban-saban. Cuba nyang di luwa sabe geuduek rundeng, nyang di dalam pih lagée nyan rupa. Cuba saban-saban tapike keubijakan dan intelektual nyang beutôi nyang akan datang. Meunan daripada lôn. Gét, Abang Mameh, terima kasih. Salam takzim lôn cit keu droeneuh ateueh watée nyang ka neubi keunoe. Jeuet, silakan, Teungku Agam, mantong droeneuh bak monitor, silakan buka mic. Teungku Agam. Na tambahan bacut dari droeneuh, silakan. Hana lé ka deungoe. Oke, lanjut Teungku Hanif. Jroh, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kru, seumangat mandum masa Aceh. Sehat mandum, ah? Wabarakatuh. Oh, sehat. Ampôn that, sehat pikiran. Bak jih sehat laén mandum hana sehat pikiran hampa. Tapi pikiran sehat, nyang laén insya Allah sehat. Ilong dapat sambung lom nyoe. Ban sekedar info, pu kadang hana mandum ureuëng ka geuteupeue. Lôn mita seulapeh hamba saji bahasa Aceh jakana bak Google Translate. Adak jih, sibarang gasoe jeuet geuteumuléh bahasa Aceh, maka jeuet geutranslate keu bahasa-bahasa laén. Bahasa Inggréh khusos jih kan. Ha, meunan mantong ilée seulapeh, terima kasih. Assalamualaikum. Kan, waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Oh, nya. Tuwoe lôn bi tée, ya kan? Walaupun ka lheueh lôn tiek lam grup-grup, pat-pat laén meunoe meunoe uroe, bahwa saji beureugon teuh takalon cit bahasa Batak sagai jeuet translate lam bahasa Inggréh, bahasa Sunda, bahasa Jawa. Tapi uroe nyoe bahasa geutanyoe ka diresmikan lé Google untuk jeuet tatranslate dalam bahasa Aceh, lam bahasa Portugal, bah pih lam bahasa Itali, bah pih lam bahasa Inggréh keudroe. Jadi, bahasa geutanyoe ka diakui lé Google lé seulapeh untuk tatranslate. Nyang bagian aneuk miet nyang meurunoe teumuléh peugét deskripsi lam bahasa Aceh, mungken ka jeuet tingui, raya that manfaat ata nyan. Oke, gét, na tambahan lom dari Teungku Agam atau dari Polem, silakan. Hai, meunyoe dari lôn, meunyoe peukara tamah le, ban tamah keu jeuet keudawa tu lah. Jeuet keudawa, mah meunyoe ka nyan Nabi jin jeuet keudawa, lam dalée kutamah cit-cit jai ban, habéh-habéh ditôn peugah. Sabab nyan tamah rasa keudroe tu. Bék, meunyoe kira-kira jeuet dawa ujong, bék. Bah kali-kali laén, malam nyoe pih ka jula. Hana masalah, Teungku Polem. Kiban lang jeuet keu dawa. Sabab nyoe dalam room nyoe ureueng-ureueng nyang na jih, na peumikiran lang sehat ureueng nyoe. Hana meudaleh nyan, neupeugah aju hana meudaleh nyan. Lôn pih dalam nanggroe nyoe kon di luwa nanggroe. Hana peue-peue, peugah aju dulu, Teungku Polem. Hana meudaleh nyan. Nyang peue nyang jeuet keu dawa mah, hana dawa nyoe. Ci neupeugah. Teutap dawa, bèk neupeugah, bèk neupeugah jeuet keu dawa. Meunoe jeuet jih ka neupeugah. Neupeugah ngon dawa, berarti bèk tajih nyang dawa lé. Dub na persiapan fondasi untuk geutanyoe cok Aceh merdeka pulang. Peue nyang tingkat tapeugah ataupun hanya na padub-padub droe, dan soe proklamator nyang peugantoe droe keu wali. Nyan langsong aju bak Abu Salam. Mewakili aju. Kiban? Fondasi keukuatan untuk cok Aceh Merdeka. Deb na ka. Dan teuntèe bak atasan droeneuh. Baik. Silakan Yang Mulia Abu Salam. Tatanyong kiban na, tapi na tatanyong kan. Uroe nyoe meunoe tanyoe bèk teulheueh na cit ngon ureueng tuha nyan, ibarat ureueng tuha nyan ka ék peue éh nan. Persiapan geutanyoe nyang mantong muda nyoe óh na. Ék lanjut ka meunan, meuseue tapeugah meusireuk, bèk sampai bak meusireuk ureueng tuha nyan singoh. Geutanyoe ka hana siap, bak takalon-kalon apa peugah, maka jih peusiap diri cit, nyoe óh na tapeugah, hana kutu'oh peugah óh na kan. Tabah ék tapikul sidroe teuh, ramé-ramé lah. Nyang keu lagèe nyan. Beutôi Abu Salam, padub droe ka na geukirém aneuk miet untuk sikula politik luwa nanggroe. Hai lôn kira sa. Ka persiapan geupeuduek bak saboh nanggroe, ka meunan. Hai meunyoe tapeugah lagèe nyan, seubeuna jih meunyoe padum droe kan masa Irwandi mantong na geukirém ureueng sampai meuribèe geukirém. Nyan masa nyan Pak Wandi mantong dalam neuduek, dalam na PNA lah masalah. Nyan kan salah saboh cit, tapi watèe troh keunoe tiba-tiba awaknyan beurubah atau pikiran hana untuk Aceh. Minim that-that, sabab rata-rata lôn kalon, rata-rata mungkin na lah dalam 10%. Setiap ureueng-ureueng nyang jak kula nyan ideologi untuk Aceh merdeka nyan susah that-that. Jih nyang ipike meunyoe tamat kula pat teuh duek, pat teuh di keureuja, hana tapeugah contoh bèk jiôh lah kupeugah, nyoe Australia jinoe siat kan. Aneuk-aneuk WHV, WHV nyan working holiday visa. Na diseudia visa nyan sekitar 5000 droe untuk Australia, tapi kon untuk Aceh tok, seluruh Indonesia. Dan na aneuk Aceh lewat meu-100 droe meunan kan dalam sithon. Lôn kali lôn pernah lôn duek ngon aneuk-aneuk 100 droe nyan, lam 100 droe nyan meusikhan hana ideologi Aceh Merdeka. Nyan banmandum rata-rata persyaratan untuk jak keunoe nyan kon biasa-biasa, hana tamat SMA nyan. Harus sekurang-kurang jih, S1. Ha, nyang jak keunoe. S1 atau kon semester 3 jih di piôh kuliah siat untuk mendapatkan working holiday visa persyaratan. Bahasa Inggris harus lancar. Jadi nyang troh-troh keunoe mandum. Tapi nyang troh keunoe kukalon ya meusaboh hana nyang punya ideologi, até tapeugah nyan meusti hana mideungoe pih. Nah, tapeugah man kan, cuma tanyoe hana piôh-piôh tapeugah kan. Ya, meunyoe kon awak kah nyang lanjut, meunyoe kon awak kah, sabab meunoe umu tanyoe pih ka, ilôn 45 kah. Droeneuh mungkin ka 45 cit, kan hana treb dilét cit. Maka jih awak nyan teuma jih. Jadi tanyoe harus beubesar hati uroe nyoe, meunyoe bagi lôn sa, leubeh gét tapeusiapkan awak nyan, geutanyoe tadukung laju aneuk-aneuk muda nyan, karena peue, gohlom teuntèe bak jaroe tanyoe. Tapi nyoe seandai jih bak jaroe tanyoe, tanyoe ikut terlibat dalam bisa menyelesaikan Aceh atau lheueh Aceh Indonesia, ya, alhamdulillah berarti bonus. Ka meunan, tapi nawaitu geutanyoe, kiban cara adik-adik nyoe setidak jih beuna ulèe-ulèe geutanyoe tapeugah haba uroe nyoe hana tuwoe lah. Ha, jadi nyoe problem paling rayeuk lôn kalon nyoe untuk nyan. Man lôn, nyang lôn beuet jaroe keupada rakan-rakan ASMS nyang na di Eropa, lôn kalon ideologi Aceh Merdeka keupada aneuk-aneuk beliau-beliau nyan gét geutanamkan. Nyan lôn beuet jaroe ateueh dasar nyan, nah. Nyang laén mantong, terima kasih. Oh, nyoe jaweueb bak ureueng nyang jeuet jaweueb ataupun meunan jeuet ata nyang laén. Hana lé. Soe, Cik Ru tayue atau bak Teungku Ujang, Teungku Agam, Teungku Agam hana lé, kamoe teuka-teuka istirahat sangat. Ka lé göt dah, hei. Ani ho ka? Nyan, ban nyan, Teungku host, meunyoe nyang geupeugah lé Teungku Polem Detektor nyan, nyan pertanyaan gét that-that nyan. Nyan pertanyaan nyang mendasar that masalah pondasi dan soe deklamator jih. Nyan meunyoe lôn sebagai masyarakat nyang na di dalam nanggroe nyoe, sabab lôn kon kuseutôt ureuëng, kuseutôt geunaréh perjuangan, tapi nyan lôn hana kapasitas lôn neuk jaweueb nyan. Tapi lôn rasa, cepat atau lambat nyan akan na, teuma hana mungkin dipeutrang langsung bak media lagée nyoe. Mungkin antara grup ke grup, atau pi aliansi sabe aliansi di dalam dan di luar nanggroe pasti na koneksi. Na koneksivitas nyan, ya, dan pasti na nyan, hana mungkin hana. Meunyoe memang hana, enteuk nyoe leupie bandum perjuangan nyoe. Meukabeh laju janji. Tapi enteuk, bak sang lôn ukeue nyoe, lôn pike sangat jroh-jroh that mandum deungon informasi-informasi nyang akurat nyang bacut-bacut na lôn teurimong bak sajan lôn uroe nyoe. Berarti nyan na tanda-tanda. Ék na mantong ilée, meunyoe nyan kapasitas lôn nyang jeuet jaweueb sebagai lôn, masyarakat nyang paleng yub uroe nyoe. Nyang baik lé. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gét, waalaikumsalam. Jih, meunoe Teungku Ujang, lam pertanyaan nyan berarti meukait dengan kepentingan bersama. Jadi takalon inan kesamaan geutanyoe. Meunyoe takalon perbedaan, cukup jai perbedaan. Saboh rumoh mantong ka meubeda-beda, peue lom saboh nanggroe, peue lom saboh komunitas masyarakat, cukup jai perbedaan. Nyan gohlom takalon luwa ngon dalam. Jadi beda-beda kepentingan inan. Jadi kesamaan kepentingan peue? Nyan taeu. Insya Allah lôn rasa meunyoe takalon kesamaan kepentingan, nyan ka trang deuh nyan Abu Salam. Jeuet neuteumayong droeneuh u dalam. Ata nyoe tatem han tatem, teutai beudôh teutai udeb jih. Cuma persiapan, tapi engkol kosong dipeugah na. Gét, silakan nyang laén laju. Gét, Teungku host, gét. Nyan nyang ka geulontarkan lé Teungku Polem, ék na ka pondasi peujuangan. Ha, nyoe memang na nyang teupeue, na nyang hana teupeue. Ha. Jadi, nyang teupeue meuteue inoe contoh tapeugah awak ureuëng LSM. Ha, bahwa nyoe ka geupeutrang bak rakyat geuh, ureuëng nyoe na geupeujuangan untuk seujarah Aceh. Ha, berarti keuneuk peugöt keumeurdekaan. Ha, maka jih hana nyang jeuet geupeugah inoe, na nyang hana jeuet. Nah, peu kheueh ureuëng nyan siab kah singoh geupeugöt sidroe saboh diplomasi idéh? Apakah na presiden nyan atau akan na? Akan na. Ha, maka jih ureuëng nyoe sabe geupeugah, bék ureuëng nyoe didéh diplomasi mantong geurakkan nyoe. Rakyat beuna. Watée ieu di donya nyoe bahwa Aceh nyoe hana aman. Nyan nyoe ngon tapeugah pondasi lé tapeugah. Nyoe ka na, maka jih lagée Teungku Agam peugah meunoe, lagée Teungku Abusa peugah tanyoe. Maka jih aneuëk muda nyoe beuseuring-seuring geutanyoe tapeugah watée taneuk seumayang suboh, watée taneuk seumayang isya, supaya teuh mangat beureukat geutanyoe peusoalan teuntang seujarah Aceh. Cuma jinoe teuh peugabeh, meuteue lagée umu lagée tanyoe ka na ka ilôn nyoe lôn umu mungken ka yatim meuplôh. Ipeue hana layak ipeugah. Hana layak karena bahasa-bahasa jameun, kon bahasa modern. Nah, ban. Ijih nyoe ata nyoe akan teujadi, akan geubi bak Allah Taala singoh bila tanyoe istiqamah dalam até teuh untuk tapeujuangkan Aceh nyoe beumeurdeka. Ha, ngon tapeugah pondasi. Ha, nyoe akan teujadi. Ureuëng LSM nyoe meuseu keuneuk peugah nyoe akan teujadi singoh. Cuma nyoe teungoh gatoe, cuman tatanyong inoe taneuk detail lagée detail lagée taneuk jak peugöt rumoh nyan, pusoe padub bak, teumé padub bak, hana mungken. Karena tanyoe inoe lam nanggroe nyoe le that taeu ka pengkhianat-pengkhianat. Apalagi teknologi yang canggih bisa membocorkan. trik-trik tanyoe untuk tapeukong pondasi nyoe. Meunan, Teungku host, na tanggapan lôn. Leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah. Göt, pulang lantoe. Assalamualaikum. Göt, waalaikumsalam. Nyoe lôn kan mungkin na kegiatan bacut. Silakan laju neubuka mic laju, Polem, Ujang, Abu Salam, Pria Mahal, na peue-peue. Buka laju mic. Diskusi biasa laju, na peue-peue. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, sebuah pertanyaan yang sangat luar biasa dari Polem. Memang hana nyang berkapasitas untuk jaweueb lam ruweueng nyoe. Nyoe Abu Salam apalagi kan, ureueng memang teungoh berafiliasi kan nyan. Teungku Agam deungoe. Laén hana, lôn apalagi meunan mantong sagai bacut tanggapan, tapi pengen tadeungoe, peue nan dah, meunyoe na nyang tanggapi, apalagi nyang na kapasitas. Nyang na kapasitas, apalagi nyang bersangkutan langsung dengan pertanyaan nyang geubi lé Polem. Luar biasa, tapi meunyoe memang kawan-kawan lagée Cik Ru neuk bi bunoe jeuet cit. Ya kan, lagée Bang Abu Salam jeuet neuk bi jeuet cit, tapi meuwot-wot tu. Mungkin nyang laén Polem mungkin pertanyaan kan, atau mungkin jeuet lôn jaweueb ulôn. Tak ada nyang laén lom, dan nama jeuet jaweueb, mana daleh jih, bah, kan ta meuyue nyoe. Nyang han jeuet jaweueb berarti, tak teumikir dah jaweueb, beujeuet dah jaweueb bersama. Dana putra, dum na ileumèe Aceh Merdeka na teumanyong, teumanyong tu, teumanyong tu ka peugah insya Allah. Dah buet meuawai lom toceh tapi lom. Nyoe kan, dua uroe treuk, Aceh akan dijuluki oleh negara panglima. Nah, karena di luwa na limong boh hon, di dalam kadang na meudua, kan ka tujoh. Tujoh boh hon, tujoh droe panglima, tujoh droe panglima mandum, panglima wilayah, panglima daerah. Teuma kan dijuluki negara panglima. Ya, Teungku Polem, na lôn deungoe nyan bahwasa jih na isu-isu negara sejuta panglima. Na teukhém cit lôn. Ka. Jadi dalam dijuluki negara panglima, sedangkan presiden hana. Hana lom na uroe nyoe nyang presiden Aceh, nyang na bak TikTok lôn kalon presiden DCRA Aceh ki. Dan na lom padub uroe nyoe calon presiden Aceh juga. Jadi panglima nyoe ho tundok kan keu presiden? Nyoe kiban ilée, peue kiban panglima toh nyang jeuet ikot, ataupun peue na presiden nyang jeuet ikot? Göt, Teungku Polem ka neupeugah, ka neubi lôn toka, peue na kheun, saboh peundapat lagée nyan. Panglima nyoe kon panglima teupeugah lam rum. Nyoe ngon teupeugah lam panglima dan di luwa nanggroe na padub boh ôn. Nyoe akan tameusapa singoh mandum nyang resmi, nyang resmi payah tapeugöt, nyang sapeue kheun sapeue pakat. Nah, toh nyang ramé, droeneuh taikot ateueh nama lam buku beutôi-beutôi meutuléh lagée wali tuléh. Kareuna inan ka lheueh geupeugah meunoe lagée Teungku Agam peugah. Seujarah nyoe hanjeuet tapeugah-peugah, harôh tatuléh, tapeunyata bahwa tanyoe nyoe na nanggroe. Dan panglima nyan teunyata peue nyang geupeubuet panglima nyan, peue sisuai peue hana. Ngon hana gobnyan hana tapiléh sidroe ureuëng. Ataupun nyang na limong ôn meunoe ideh, i luwa nanggroe jeuet takheun. Nah, ban. Nyoe ureuëng nyan akan tateupeusafat, akan taduek musyawarah untuk beuistiqamah, beubeutôi-beutôi. Ngon hana beutôi, ureuëng nyan siap geusé dan rakyat siap jiteupeue. Ngon hana, jeuet keu peulajaran nyoe bagi geutanyoe ka lheueh pak nyang ka likot, mandum meuramah teuh. Nyan, nyoe kon hal nyang mudah, kon hal nyang gampang. Peugah jih inoe Pak Presiden keu na nyang teutabok kan. Walaupun tapeugah tanyoe pura-pura nyang keu lawak di inoe lam room. Tapi, nyan singoh akan nyata na lahé, kareuna toh, meuseuna na nyata bansa Aceh teuh, aneuëk Aceh teuh, untuk tacok pulang nyoe keumeurdekaan nyoe, nyoe keuh harôh beutôi-beutôi istiqamah. Meuseu lagu peugah mantong, kon lagée tapeubuet nyoe kon istiqamah. Nah, oh ngon tapeugah aneuëk bansa teuh bék korban nyoe, na mantong peujuangan. Peujuangan nyoe wajéb maté sigohlom tanyoe meurdeka. Wajéb maté nyan bagi lôn, wajéb maté. Dan ureuëng bansa nyoe kan harôh geusadari. Itanyoe nanggroe ka ijajah. Man soe gét ijajah ngon ikan adik teuh. Gét maté. Maka jih wajéb maté ateueh tema itanyoe mantong ijajah. Mantong dikhianati keu ijajah. Wajéb maté bagi lôn. Di panjara na peugah wajéb maté ateueh tema ijajah. Uroe neudong nyan ka gura. Uroe iplueng kalon ma. Hai rot ho rot iplueng keunoe polem, ka lheueh tapeugah geutanyoe. Nanggroe teuh ka ijajah, ka ijajah nyoe dikhina, puna keu ka ipeungeut tanyoe. Kon ijajah. Lé nyan ijajah nyang meunoe taboh meunoe lom wajéb taprang ureuëng ijajah nyan. Meuteuk contoh lagée peugah meunoe Teungku Agam. Nyoe tikoh mandum na tikoh lam rumoh nyoe habéh kurek peue nyang na mat. Tikoh nyan hana tem lét, hana tem poh. Bila tikoh nyan ikab tanyoe, tanyoe nyan siap maté. Bak talét tikoh nyan lam rumoh nyang meunan dan tafsiran lôn peugah. Bila tikoh ikab tanyoe ka maté nyan wajéb maté, kareuna teuh bak talét tikoh. Ha, nyan pedoman ubit mantong lôn peugah. Ha, itanyoe adoh tapeutupat ata rayeuk nyoe tamana nyang tamana meunan nyan adoh tapeutupat nyang hana tapeubuet nyoe, nyoe hase tacok keumeurdekaan. Hana kudong deungoe droe, baru teungoh lam mantong. Göt Teungku Salim. Meunan pandangan saya. Bacut, Cik Ru, bacut Cik Ru. Memang kan nyoe kan pertanyaan daripada Polem. Nyang maksud Polem, nyoe mungkin sigoe teuk, geutanyong soe harôh taikot jinoe, presiden ka na. Oh, meunyoe mungkin bèk lé tingkat presiden, tingkat panglima lé, panglima teuh jih taikot. Tapi kan neujaweueb droeneuh kan meuputa-puta. Neujaweueb phon neubi jawaban dari presiden. Presiden nyan na keudroe, akan na keudroe. Nyoe kiban cara ureueng lagèe ureueng meukawen, beuharab na aneuk, na keudroe aneuk. Nyang penting dapat sapat ju ilèe, nyang penting ka rayeuk ju ilèe. Beuna jeuet meunan. Jih kan beuna persiapan, beuna mandum, beuna instrumen, meunyoe bahasa keren jih, Cik Ru. Ya, meunyoe terkait masalah panglima, ureueng nyoe kan cukup le panglima, tapi hana meusidroe pih panglima nyang kira-kira siap siaga dalam hal memerintah apapun nyang meunan, siap bertanggung jawab. Tapi hanjeuet cit dalam struktur saboh negara lagèe nyan. Meunan Cik Ru jih. Maka jih, lôn secara pribadi dan Polem, begitu juga kawan-kawan yang lain, pengen mendengar daripada ureueng-ureueng droe. Meunyoe lagèe droeneuh peugah, siap maté, siap nyoe, siap meujih, enteuk di ketika itanyong lé ureueng, ka peungéh nilai droeneuh itanyong lé ureueng. Droeneuh tingkat meujih bèk neuboikot produk, neuboikot nyoe, tingkat droe keu droe na mantong, uroe nyoe bèk neupakèk lé nyang bersangkutan dengan Indonesia Raya, nyang berbau dengan Indonesia Raya. Ha mungken udép teuh. Karena segala sesuatu apapun nyang tingkat dan mantong di Aceh uroe nyoe mantong pasokan daripada yang berafiliasi dengan Jakarta, dengan sistem Indonesia Raya, yaitu Medan. Mantong. Nah, uroe nyoe putra kah na mungkin, tapi ka igoe ngon tapéh, tarah bajèe ngon boh limeng. Ka kupiôh nyoe lagèe nyan, tapakèk guni, bèk tapakèk bajèe, sabab bajèe nyan diproduksi di Jawa, diproduksi di Bandung. Nya, meunan. Ataupun putra dan tapakèk, bèk lé tapakèk ubat igoe, tapakèk asam sunti. Nyan ka kon buet ju, Cik Ru. Jeuet neupeugah meunan, tapi maté lôn lagèe meunan. Buat video. Ya. Lagèe meunan ka maté lôn ban, tata tikoh, tati nyang tateuk keuleumbu ka tikoh leupah. Göt, nyang ka neupeugah bak lôn Teungku Pria Maha, kan? Cuma nyoe meuteuneuh-tanyong panglima, kan? Nyoe panglima kan galom baru tapeugah-peugah tanyoe supaya tabi arahan. Nah, presiden nyang ka na, pat presiden nyang lôn tanyong kan galom na, maka jih nyoe baru tapeugah. Nah, Tapeugah nyoe kiban cara. Tapeugah nanti akan lahé, tapi nyoe kan bunoe pertanyaan, pertanyaan daripada Polem. Meunyoe uroe nyoe memang nyang tanyoe harapkan memang. Deungoe lé Bang Pria, pertanyaan lagèe Polem ka beutôi lagèe droeneuh produk untuk tapeugah. Nyoe ka beutôi, nyoe pertanyaan nyan soe nyang ka taboh keu panglima. Kon nyan pertanyaan. Soe nyang taboh panglima? Presiden ka na. Lôn tanyong bak droeneuh pat presiden, presiden ka geuh nyang kheun ceki neupeugah. Nyoe kon haba-haba tapeugah, tanyoe lam rum. Maka jih peureulèe beuntuk nyoe meuteue lagèe nyoe peugah panglima, boh hôi teuh ureueng Aceh teuh mandum. Meusapat jinoe tahôi, soe taboh panglima. Bèk mayang-mayang nyoe peugah, presiden meunan mandum meunan, ci hôi. Gerak aju inoe. Tagrak aju inoe, bèk trép lé tagrak. Nanggroe memang ka hanco nyan. Peunjajah barô ka lahé. Gerak inoe ci hôi mandum. Beumeusaboh mandum tuha ngon muda. Soe nyang layak taboh? Boh kuboh droeneuh. Droeneuh siap apakah? Nyan basa inoe tapeugah. Siap droeneuh, Polem. Lôn boh panglima droeneuh meuteukeu kah hana siap. Lôn boh presiden, boh hana kupuwoe. Angkeuh hana. Maka jih kuboh droeneuh Teungku Pria meuhan item. Mangat kuhôi-hôi ju inoe rakyat bansa teuh peuman inoe peudeuh bak media. Nyoe meutulak-tulak droen, galom na benteng nyang balot lagèe haba meunoe. Nyang keuh nyan tanyoe jeuet keu dawa sabe. Peusoalan jih inoe meuseue neupeugah panglima, hôi ureueng soe nyang ka siap. Mengaku droe lôn siap panglima na. Panglima di kana, Haji Ro, panglima kana. Presiden lah hana. Presiden hana, jihôi bak ureueng, peunyata nyoe bak rakyat Aceh, nyoe panglima nyang untuk perwakilan keudeh. Ha, beutôi, itu hana beutôi, urusan droe pria. Ah, Bang Pria. Oh, bodoh nu deh. Ke, droeneuh hana muphom, Cik Ru. Padahai droeneuh kan sidroe ureueng tuha. Nyang lôn sendiri cukup sangat pengen mendengar bahasa nyang teubiet dari babah droe nyang kira-kira beutôi-beutôi klimaks, oh, tadeungoe. Meurasa, nah, meurasa. Tapi kon, droeneuh aléh peue han teupeu, aléh peue memang hana keumampuan droeneuh hingga terlalu upset di ketika berbicara. Ataupun kiban hana kutu'oh pih. Ya, meunan kan. Seharusnya memang nyang droeneuh peugah beutôi, nyang Bang Fadlun peugah, nyan ka cukup sangat tepat lom. Tapi dalam konteks peue, dalam konteks penerangan. Tapi nyang sedikit logika, ya meunan. Nyoe cara peugah haba ka oke, luar biasa. Tapi kan hana mungkin meunan uroe nyoe. Ka ikat bak tikok. Nah, uroe nyoe meunyoe tanyong lom lé ureueng tanyong. Nyoe hal nyang paling kecil mantong, Cik Ru. Man droeneuh nyang meurasa ikat bak tikok, na, apakah hana ijak mantong tingkat mantong polsek uroe, cicok di batèe bubuk sineuk aju. Ada polsek. Hana jeuet, hana jeuet, dit. Kan meunan cara jih. Ha, maka jih kan harus sesuai dengan keadaan dan dengan masa. Peurasaan teujeuet entoh geukheun. Nyoe ka tameudawa-dawa, lôn lakèe meu'ah cit, kon kureueng sopan, kon kureueng adab, tapi sama-sama kon sok carông cit, sama-sama jinoe kan taceurna, nah. Nyang sedikit logika dan beutôi-beutôi tameudakai teuh, bèk meuwoe-woe teuma saboh nyan. Leubeh gèt babah tatuka bak hal nyang leubeh gèt-gèt mantong kan, daripada tatuka ngon muka HP. Ya, meunan hana teuji, jadi ka meunan cara jih. Nah, droeneuh pernah neukheun uroe nyoe, jeuet tapeugah-peugah lagèe nyoe sama teuh lagèe tadakwah jameun dalam uteuen ataupun bak balèe-balèe, bak meulasah-meulasah. Uroe nyoe kana TikTok. Ha, peugah ayue bueng mungkin. Ya, tapi pemahaman nyan ka oke, luar biasa pemikiran droeneuh, super duper elegan nyan lagèe nyan. Tapi trok bak tingkat neupeugah berusaha produk, cara pemikiran lagèe nyoe, nyan ka kureueng setuju ilôn. Nyan ka hai tameudakai Cik Ru. Hai taceurna uroe nyoe. Mah, berbicara uroe nyoe ilôn Cik Ru, ilôn ngon nanggroe cit ubah uroe nyoe. Dan tapi ilôn sering sibeudoe-doe lam nanggroe, itu nanggroe perbatasan Papua Nugini dengan Papua nyan tau. Ya, meunan jih RBT kah. Awaknyan udeb ngon alam. Berbicara uroe nyoe Aceh han udeb lé. Awaknyan hana luweue lom. Itanyoe meunyoe hana luweue malèe teuh. Tingkat paling ubeut lé tapeugah. Awaknyan, awaknyan mantong item pajoh sagu, item hana manoe, item ôk watèe rhah hana iboh sampo. Ha, uroe nyoe tanyoe kiban? Tatem. Lagèe nyan. Maka jih awaknyoe teutap mantong keukeuh uroe nyoe. Beutôi-beutôi awaknyoe hanya 20 persen sagai nyang berafiliasi dengan pemerintah. Nyan pih awaknyan teutap seumiké dan meudong péng jih untuk perjuangan. Salah saboh jih NMB nyang ka meuninggai nyan. Ya, nyang peugah ureueng nyang racun, kan racun meuninggai keudroe nyan. Ya, meunan. Lagèe nyan Cik Ru, beda cukup sangat jiôh beda dengan keadaan Aceh uroe nyoe. Dengan ureueng-ureueng Aceh uroe nyoe alhamdulillah ka maju. Cuma geupeudara geutem saboh nyoe. Meunyoe neuharap bak masyarakat, ya hana mungkin. Masyarakat hana kemampuan, hana mental yang dididik oleh, ya, peudara semacam didikan-didikan militer, grup-grup hana ureueng Aceh, ya, masyarakat Aceh. Hana lagèe nyan uroe nyoe. Tapi na beberapa nyang keu ureueng nyan nyang kamoe harapkan, kamoe sebagai masyarakat. Ya, meunyoe droe nyoe mungkin sedikit teupeue ataupun na mental. Na peunah jameun mé-mé beusoe batuk nyan. Tingkat meunurot meunan, dah jeuet cit. Jadi kon lagèe nyan cara berpikir jih. Makanya kadang-kadang di ketika ureueng bri pemahaman, ilôn dong peunah kubantah si Pak Pres peugah haba. Tapi nyang logika beuh, nyang kon logika kubantah cit. Nyang ubé lôn teupeue. Meunan si ureueng laén peugah haba, Bang Fadlun, Bang Musana Tiro, ya, meunan Abi Peureulak peugah haba. Tadeungoe, taikuti mandum-mandum. Ya, meunan Cik Ru. Jadi, cobalah jameun purba, peue nan, jameun dinosaurus nyoe talupakan. Bèk lé kembali nyoe keu masa purba. Termasuk uroe nyoe masalah perjuangan. Ya, jadi nyang dari babah droe nyang lain nyang kamoe deungoe berlogika. Ya, silakan. Leubeh kureueng lagèe lôn lagèe Din Ladat. Nyoe ka jameun purba hana tatuho nyang tamah trép laju DI, DI. DI, DI, ha, demikian, maka nyang maté ya cumbu lom. Nyoe lom pedih ka purba, hai, data na. Teugalon, teugalon Aceh mungkin. Jeuet, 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 Teungku Polem. Ka leubeh kureueng lagèe Muhammad dum nyang na lam rumoh nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyoe pun leubeh kureueng lagèe Muhammad, meunyoe salah Cik Ru beuh dan kawan-kawan nyang lain nyan hanya bi-bi pemahaman mantong. Silakan mungkin. Oh, pria mahal. Pawai that itu. Lôn lakèe meu'ah. Hah? Lôn lakèe meu'ah, bunoe ka rôh tajam bacut ateueh Cik Ru. Kan hai, hana peue neupeutajam, neupeutajam ngon lôn. Bèk. Jadi lagèe di TV pandangan Teungku Ujah Rimba. Nyan pertanyaan, boleh meunoe. Jadi, Teungku Pria Mahal kan? Ya. Sebenarnya, tanyoe nyoe hana meuputa-puta. Cuman, keupeue tapeuteupat-teupat that lam media nyoe, meunyoe droeneuh, posisi nyang neupeugah hana mungkin, bansa Aceh uroe nyoe, tingkat etnan, diperjuangkan, harus sama seperti Papua. Nyan, tidak bisa kita samakan, tapi tujuan dalam perjuangan harus tetap sama. Tapi dalam pergerakan, sistem pondasi, sistem teknik, ataupun teknikal, dan teknologi yang baru dan terbarukannya pasti berbeda. Alam jih pih berbeda, tapi sistem gerilya tidak jauh berbeda. Mungkin, serang mundur atau pih serang maju atau pih tiarap di tempat. Jadi, meunyoe masalah neupeugah ka purba lom nyoe jih, memang, lôn sendiri ka meumang cit droeneuh. Sebenarnya tanyoe nyoe nyang mandum ka meuputa-puta. Kiban nyang hana meuputa-puta, bèk bak media nyoe. Nyoe, nyoe nyang mandum ka meuputa-puta. Tanyoe sabe-sabe keudroe-droe teuh, bansa nyoe, nyoe, nyoe nyang mandum ka meuputa-puta. Tanyoe sabe-sabe keudroe-droe teuh, bansa nyoe, nyoe, nyoe nyang mandum. Nyang cukup leumeh lé. Jadi, Pria Mahal, tanyoe dalam, meuikat, satu, komitmen dengan ikatan organisasi-organisasi atau pih aliansi-aliansi, iji, melalui pribadi-pribadi, turun ke lapangan. Mari kita bergerilya dalam bersosialisasi dengan masyarakat-masyarakat Aceh yang berlainan suku di Aceh nyoe. Nyan, sangat mudah. Jadi, hanjeuet dalam media nyoe tapatokkan bahwa saji hana mungkin ataupun tidak ada masyarakat ureueng nyan, kata-kata nyan hanjeuet tapeugah meunyoe tanyoe berada di media nyoe, sabab tanyoe hana berada di lapangan. Uroe nyoe lôn berada di lapangan, dalam sibuleuen, sampoe peuet limong daerah nyang lôn kunjungi dengan sira tajak bisnis bekerja. Kita lihat, gerakan-gerakan mereka, sistem sosialisasi mereka, ataupun, dalam berhubungan, kerabat-kerabat mereka dalam segi perjuangan, dalam segi ekonomi. Nyan mandum ka tateupeue. Jadi, watèe taneuk peugah uroe nyoe, dalam tacok saboh garéh keusimpulan, nyan sangat tidak berarti untuk kita debatkan dengan teman-teman yang ada di room ini, karena kita nggak berada di lapangan. Meunan ilèe. Pra ka neupeugah nyan, ilôn hana kukheun meunan. Kupeugah cara, beudôh hati hantom simak bahasa, dan kupeugah meudawa teuma luwa hana guna teuma. Hai nyoe hana meunan. Kita nggak berada di lapangan. Siap, Komandan. Kita berada di tengah-tengah. Berada di lapangan 24 jam ke na berada di lapangan. Kan lagèe nyan jalan. Makanya kan hana teurimong bahasa dan ujong-ujong rimba. Ah, Bucit, ci ran peugah nyoe, ngok kudeungoe. Putra ran peugah, ran peugah balai kamoe kuah kuboh babah tu. Hana ran sentuh peugah abang, kadang putra man jih, droeneuh kon panglima. Ci nyatakan droeneuh uroe nyoe panglima mengaku brand droeneuh. Ci nyatakan uroe nyoe droeneuh presiden. Assalamualaikum. Assalamualaikum, pendatang baru. Saleuem keu Teungku Pria Mahal dan rakan-rakan nyang na lam rumoh. Ya, lanjut, lanjut. Uma, nyoe aku baterai HP kami apa? Lôn cah HP dah apa? Assalamualaikum. Ada lôn kita dah, sihat. Dua ju inoe. Nyoe lôn-lôn ngon pat kan ka gisa hari, lôn minta neumi gula nyoe. Oka ka itreun nyoe. Oh, nyoe idin bacut kan. Ureueng tanyoe, ureueng tanyoe nyang keuh lagèe nyan. Kadang-kadang jeuet keu dawa, jeuet saboh peusoalan. Inoe beutaploe soe panglima nyoe-nyoe jih kan, beutaploe. Nah, man jinoe kan kon galom baru tapeugah kan. Nah, cara-cara untuk perjuangan lagèe Teungku Agam geubri nasihat, geubri tausiah kepada tanyoe kan, supaya teuh mangat na itamong ideologi-ideologi sejarah Aceh. Nah, ureueng nyoe kadang-kadang geutanyong detail inoe, ya tanyong detail. Nah, detail soe presiden kan. Ha, kiban pondasi na lam rum tanyoe. Nyan saboh tanyoe peujuangan untuk taprang. Nyan rahasia bagi tanyoe. Mahan meuseukon hana rahasia. Nyan iteupeue lawan. Saboh neugara meuteuk contoh jinoe tapeugah kah? Ha, Indonesia tapeugah ju Indonesia nyan. Hanjeuet ipeugah lam nyoe teuntang kiban keuadaan nanggroe jih.